Bore da, a chroeso i wasanaeth o'r foreol weddi o Eglwys Dewi Sant. Heddiw yw Sul y Greadigaeth, ac mae'r Sul hwn yn gofyn i ni ystyried ein cyfrifoldebau tuag at y greadigaeth rhyfeddol yr ydym yn rhan ohoni. Mae'r nefoedd faith uwchben yn datgan mawredd Duw, mae'r haul a'r lloer a'r sêr i gyd yn dweud mai rhyfedd yw. Mae'r nefoedd faith uwchben yn datgan mawredd Duw, mae'r haul a'r lloer a'r sêr i gyd yn dweud mai rhyfedd yw. Fe draetha dydd i ddydd a nos i nos o hyd, ym mhob rhyw iaith, ym mhob rhyw le, am y grëwr doeth y byd. Ond yn ei gyfraith lân fe'i dengys Duw ei hun, a'n Dduw mewn cymod trwy ei fab, a gwael colledig y ddyn. O boed fy ngeiriau oll a'm calon o fy Nuw, yn gymeradwy ger dy fron, tra fwyn y byd yn byw. Pan edrychaf ar y nefoedd, gwaith dy fysedd, y lloer a'r sêr a roddaist yn eu lle, beth yw meidrolyn i ti ei gofio, a'r teulu dynol i ti ofalu amdano? Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr hollalluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Canwn yn llafar i fo salmau, canys yr arglwydd sydd yw mawr, a brenin y mawr ar yr holl dduwiau. Oblegid yn ei law ef y mae gorddynderau'r ddaear, ac efe biau uchelder y mynyddoedd. Y môr sydd eiddo canys efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a lunio fasachtir. Deuwch a folwn a syrthiwn i lawr, a gostwng ger bron yr arglwydd ein gwneuthurwr. Canys efe ei wendyw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw os gwrandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Duw a drugarha wrthym ac a'n bendithio, a thywyned ei wyneb arnom, fel yr ydwaener dy ffordd ar y ddaear, a'th iachawdwriaeth ymhlith yr holl genhedloedd. Molianned y bobl di o Dduw, molianned yr holl bobl dydi. Llawenhaed y cenhedloedd a byddant hyfryd, canys ti a ferni y bobl yn union, ac a llywodraethu y cenhedloedd ar y ddaear. Molianned y bobl di o Dduw, molianned yr holl bobl dydi. Yna ddaear a ryf ei ffrwyth, a Duw sef ein Duw ni a'n bendithiau. Duw a'n bendithiau, a holl derfynau y ddaear a'i hofnant ef. Y darlleniad o'r ail bennod o Lyfr Genesis, y bymthegfed i'r pumed adnod ar hugain. Cymerodd yr Arglwydd Dduw y dyn a'i osod yng ngardd Eden, i'w thrin a'i chadw. Rhoddodd yr Arglwydd Dduw orchymyn i'r dyn, a dweud, Cei fwyta'n rhydd o bob coeden yn yr ardd, ond ni chei fwyta o bren gwybodaeth da a drwg, oherwydd y dydd y bwytei ohono ef, byddi'n sicr o farw. Dywedodd yr Arglwydd Dduw hefyd, Nid da bod y dyn ar ei ben ei hun. Gwnaf iddo ymgeledd cymwys. Felly, fe luniodd yr Arglwydd Dduw o'r ddaear yr holl fwystfilod gwyllt a holl adar yr awyr, a daeth â hwy at y dyn i weld pa enw a roddai arnynt, a pha enw bynnag a roes y dyn ar unrhyw greadur, dyma fu ei enw. Rhoes y dyn enw ar holl anifeiliaid, ar adar yr awyr ac ar yr holl fwystfilod gwyllt. Ond ni chafodd ymgeledd cymwys iddo'i hun. Yna, parodd yr Arglwydd Dduw i drwmgwsg syrthio ar y dyn, a thra oedd e'n cysgu, cymerodd un o'i asennau a chau ei lle â chnawd. Ac o'r asen a gymerodd, gwnaeth yr Arglwydd Dduw wraig, a daeth â hi at y dyn. A dywedodd y dyn, Dyma hi, asgwrn o'm hesgyrn a chnawd o'm cnawd. Gelwir hi yn wraig, am mai o ŵr y cymerwyd hi. Dyma pam y bydd dyn yn gadael ei dad a'i fam, ac yn glynu wrth ei wraig, a byddant yn un cnawd. Ac oedd y dyn a'i wraig ill dau yn noeth, ac nid oedd arnynt gywilydd. Dyma derfyn y llith. Bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Israel, canys y fe a ymwelodd ac a brynodd ei bobl, ac a ddyrchafodd iachawdwriaeth nerthol i ni, ynghyd â fydd ei wasanaethwr. Megis y dywedodd trwy enau ei sanctaidd broffwydi, y rhai oedd o ddechreuad y byd, yr anfonaf ef i ni ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth ddwylo pawb sy ein casáu. Y gwnâi efe drugaredd a'n tadau, ac y cofiai ei sanctaidd gyfamod, y llw a dyngodd efe wrth ein tad Abraham. Sef bod iddo ganiatáu i ni, wedi ein hymwared oddi wrth ddwylo ein gelynion, allu ei wasanaethu ef yn ddiofn, mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei fron ef, holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fab Elwyr yn broffwyd i'r goruchaf, canys ti a'i o flaen wyneb yr Arglwydd i baratoi ei ffurfedd, ac i roddi gwybodaeth iachawdwriaeth i'w bobl ef, trwy faddeuant o'u pechodau. Oherwydd tiriondeb trugaredd ein Duw, trwy yr hon yr ymwelodd â ni godiad haul o'r uchelder, i roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywyllwch a chasgod angau, ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, Cymun y Saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a rhoi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Oll alluog Dduw a greaist y nefoedd a'r ddaear, a llunio dyn ar dy ddelw dy hun, caniatáu ni ganfod ôl dy law yn dy holl waith, a'th foliannu'n wastadol am dy ddoethineb a'th gariad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Oll alluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, d'adnabod sydd yn fywyd tragwyddol a'th wasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn ni a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn d'olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Parhawn yn ein gweddïau, gan weddïo dros y greadigaeth gyfan. Arglwydd Dduw, ti yw'r creuwr a'r cynhaliwr da, ac i ti y rhown ein clod, yr hwn a roes i'r creuad ffurf ac i fywyd ei elfen. Ti a dynnodd y llenni ar fore'r cynta'r byd, a gosod trefn ar y tryblith, a chreu môr a thir a dydd a nos, a haf a gaeaf. Wrth i ni weddïo dros yr eglwys y bore yma, gweddïwn y byddwn yn cymryd ein cyfrifoldebau o ofalu am y greadigaeth o ddifrif, fel y gallwn ar air a gweithred fod yn llys genhadon dros y materion amgylcheddol hynny sy'n effeithio ar fywydau eraill yn y wlad hon ac ar draws y byd. O Dduw, erfyniwn dros dy eglwys drwy'r holl fyd, fel y rhanno'r eithaf yng ngweithgarwch dy fab, gan dy ddatguddio di yr ddynol ryw a chymodi pobl a thy di ac a'i gilydd. Dysg ni garu ein gilydd yn well, ac i ofalu am y greadigaeth a'r rheini sydd angen cymorth ymarferol, fel yr adlewyrchod eglwys fwyfwy yr undod yr wyt ti'n ei ewyllysio ac yn ei rhoi, fel y gellir cyflawni yn ffyddlon a'i chenhadaeth, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros anghenion ein byd, gan weddïo'n arbennig dros heddwch, ac yn arbennig heddwch yn nwyrain Ewrop. Dduw sanctaidd, daliwn ger dy fron bawb sy'n byw yn agos at wrthdaro a'r rhyfel, a phawb sy'n byw yng nghysgod, bygythiad, rhyfel a thrais. Cofiwn yn arbennig bobl yr Wcráin a Rwsia. Gweddïwn am ddatrysiad di-drais a heddychlon i'r berthynas honno. Bendithia bawb sy'n gweithio dros heddwch a lles eraill, a boed i'w gwasanaeth ddwyn ffrwyth. Tyn bobl yn ôl at y ddynoliaeth a rhoist i ni, ac at y cymod a'r iachâd y rhoddais dy fywyd drostynt. Nertha ni weithio gyda thydi adeiladu cyfiawnder a heddwch, cymod ac iachâd, yn ein calonnau a'n cartrefi, yn ein strydoedd ac ym mhob cymuned, cymdogaeth a chenedl, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac wrth i ni weddïo dros ein byd, a chan gofio niwed achosir i'r greadigaeth drwy drachwant ac esgeulustod y ddynoliaeth, helpa ni oll i fod yn stiwardiaid gwell, yn ein galwad i drin a chadw. Arglwydd yr holl ddaear, yr hwn a greuaist bob peth yn deg ac yn brydferth, gwna ni'n gyfrifol am ein stiwardiaeth o'th fyd, gan barchu popeth hardd ac ymdrechu gadw ein hamgylchfyd heb ei amharu. A dyro i bawb sydd mewn awdurdod, ddoethineb i atal y rhai a gais, yn ddifeddwl neu ar drachwant, hagru neu difetha gwaith dy ddwylo. Gofynnwn hyn er mwyn cenhedlaethau'r dyfodol, er gogoniant i'th enw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac yn ein gweddïau heddiw, cofiwn bawb a effeithiwyd gan y stormydd garw dros yr wythnos diwethaf, a thros bawb sy'n dioddef o ganlyniad i dywydd eithafol ar draws y byd. Oll alluog Dduw, pan berodd y storm i'r disgyblion ofni am eu bywydau, fe gyrraeddodd dy fab Iesu Grist y gwynt a gostegodd y dymystl. Estyn dy law i warchod ac achub pawb sydd mewn perygl, o ganlyniad i dywydd eithafol, trwy wres deifiol, terfysg tonnau, stormydd cryfion, a'r capannau iâ yn dadmer. Dy roi dy weision y gras i wneud popeth yn ein gallu i frwydro yn erbyn newid hinsawdd yn unol â thewyllys, fel yr adnewyddir y ddaear gan dy dangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd yw, yn dy greadigaeth y mae ein dechreuad, yn dy air y mae ein bywyd, yn dy farwolaeth y mae ein hachubiaeth, yn dy atgyfodiad y mae ein gobaith. Bydded i'r Arglwydd a ddaeth â threfn o'r tryblith. Bydded i'r Arglwydd a greodd y nefoedd a'r ddaear. Bydded i'r Arglwydd a ffurfiodd y moroedd a'r cefnforoedd, ein harwain a'n cynnal heddiw ac am byth, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Pan riai'r dymestl dros y lli, daeth dychryn ar dy weision di, ond yn ddibryder cysgut ti. Dawel hyn. O achub Arglwydd oedd ei llef, o arbed oedd ei crir nef. Uwch oedd dy lais na'r drycin gref, bydded hef. Tawodd y gwynt a'r ludiog don, ac ysgodd megis baban y bron. Dros erwau'r môr daeth costeg llon wrth dy air. Pan leda cwmwl drosom ni, a'r storm yn corddi tonnau'r lli, rhag i ni suddo llefa di, bydded hedd. Aethant at Iesu a'i ddeffro a dweud, Meistr, Meistr, mae hi ar ben arnom. Deffrodd Iesu, a chyryddodd y gwynt a'r dyfroedd tymhestlog, darfu'r dymestl, a bu tawelwch. Darfu'r dymestl, a bu tawelwch. Y bedwaredd adnod ar hugain o'r wythfed bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Dwi am ddechrau fy mhregeth heddiw trwy ddweud mai nid fi oedd wedi dewis y darlleniadau ar gyfer y bore yma. Dyma'r darlleniadau a oedd eisoes wedi gosod yn y llithiadur ar gyfer heddiw, sef Sul y Greadigaeth. Ac eto, mae yna rhywbeth rhyfedd am gael hanes yr Iesu'n gostegu'r storm, a ninnau newydd brofi grym dwy storm yn syth ar ôl ei gilydd. Daeth Dudley yn gyntaf, ddydd Mercher diwethaf, ac yna'n dynn ar ei sodlau daeth Eunice dydd Gwener. Ac mae ei chynffon yn dal i chwifio, gyda'r tywydd yn parhau'n wyntog gydag ambell hyrddiad cryf. Ers 2015, mae'r Swyddfa Dywydd wedi bod yn rhoi enwau personol i stormydd mawr, ac Eunice yw'r pedwaredd storm fawr ers diwedd mis Tachwedd y llynedd, pan ddaeth Arwen i ymweld â ni. Lle gynt, bydden ni'n dweud bod tywydd stormus difrifol ar y ffordd, nawr gyda'r enwau personol arnynt, 'da ni'n dueddol o feddwl am storm yn dod i ymweld â ni, fel rhyw ymwelydd lletchwith yn llawn dig a dicter creulon, gan ddisgwyl i ni baratoi ar ei gyfer, er nad oes croeso iddo. Cynhesu byd-eang a newid hinsawdd sy'n gyfrifol am y cynnydd yn nifer y stormydd cryfion a gawn heddiw. Mae'r gwyddonwyr yn gytûn yn hyn o beth. Yn anffodus, nid yw'r rhagolygon ar gyfer y dyfodol yn edrych yn addawol iawn, gyda nifer o arbenigwyr yn darogan cynnydd yn y stormydd hyn o rhan nifer a chryfder. Yn ôl nifer o wyddonwyr, yr ydym yn byw yn oes yr Anthropocene, term a frathwyd yw Anthropocene ac mae'n golygu oes y ddynoliaeth. Mae'n cael ei ddefnyddio'n fwyfwy i ddisgrifio'r oes yr ydym yn byw ynddi nawr. Dyma'r oes lle mae gweithgaredd y ddynoliaeth yn dylanwadu ac yn effeithio'n fwyfwy ar y greadigaeth ac yn ei newid am byth. Dyma'r oes lle mae'r ddynoliaeth, trwy ei gweithgareddau, yn newid ecosystemau'r byd. Mae newid hinsawdd yn dylanwadu ar y tywydd, a'r newidiadau hyn bach a mawr yn cael dylanwad ar fyd natur ac yn cyflymu difodiant rhywogaethau eraill. Gweithgaredd y ddynoliaeth sydd wedi troi tir oedd gynt yn ffrwythlon ac yn llawn bywyd trwy gamddefnydd a gorddefnydd yn anialwch llwyr. Oes yr Anthropocene yw'r oes gyntaf yn hanes y ddynoliaeth lle mae gan y ddynoliaeth yn frawychus iawn y gallu technolegol i ddinistrio ei hun. Doedd hynny ddim yn bosibl ganrif yn ôl. Ond wedi dweud hynny, dyma'r oes gyntaf i ddod i weld a deall o ddifrif yr angen i fynd i'r afael â'r heriau amgylcheddol, yn galw am newid mewn polisïau ac agweddau er mwyn gosod y greadigaeth, y blaned, y ddaear, byd natur yn gyntaf, er mwyn lleihau y storm amgylcheddol a welwn yn crynhoi ar y gorwel. Mae ein darlleniad cyntaf y bore yma yn ein tywys ni ymhell o'r storm hon i lonyddwch a harddwch yr ardd, i ardd Eden, ar ddechrau llyfr Genesis ac i fore oes y ddynoliaeth. Yn llyfr Genesis, Gardd Eden yw'r ardd baradwysaidd a blannwyd gan Dduw er mwyn i'r ddynoliaeth, a gynrychiolir yma gan Adda ac Efa, fyw ynddi a'i mwynhau. Roedd popeth oedd angen ar y ddau yno wedi ei darparu ar eu cyfer gan Dduw. Dyma stori hynafol sy'n gosod y ddynoliaeth yn ei diniweidrwydd yng nghanol paradwys heb na ofid nac angen. Er mor hynafol yw'r stori, eto, fe welwn ni ddau wirionedd mawr sydd yn ddefnyddiol i ni heddiw wrth i ni ystyried ein hagweddau personol ni tuag at y greadigaeth a'r argyfwng hinsawdd. Yn gyntaf, fe welwn ni Dduw yn llunio dyn o lwch y tir. Mae'n ddelwedd hyfryd iawn, ac fe allwn ni ddychmygu y pâr o ddwylo yma yn cymryd pridd ac fel crochenydd yn trin clai, yn araf ac yn feddylgar yn cymryd y llwch ac yn ei llunio ar ffurf tebyg i ddyn. Mae'r ffaith bod llyfr Genesis yn defnyddio'r geiriau llwch y tir yn bwysig. Mae'n ein hatgoffa ni ein bod, fel bodau dynol, yn perthyn i'r ddaear, yn perthyn i'r pridd, ac felly yn rhan gynhenid o'r greadigaeth o'n hamgylch, a bod ein bodolaeth ni a'n hiechyd ni yn ddibynnol ar iechyd y ddaear o dan ein traed a'r hyn sydd o'n hamgylch. Ffurfiwyd ni o lwch y tir, o'r union ddeunyddiau ac y creuwyd popeth arall o'n hamgylch. Dydyn ni ddim ar wahân i'r greadigaeth, nac yn wahanol i unrhyw greadur arall o'r rhan hynny. Yr ydym yn rhan annatod o'r greadigaeth, ac felly y mae ein dyfodol ni yn gyfan gwbl yn gysylltiedig â dyfodol y cread. Yr unig beth sydd ychydig yn wahanol rhyngddom ni a gweddill y greadigaeth yw mai Duw wedi llunio dyn o lwch y tir, fe anadlodd yn ei ffroenau anadl einioes, a daeth y dyn yn creadur byw. Ynom y mae rhywbeth o'r dwyfol yn bod. Dyna pam, yn wahanol i'r creaduriaid eraill, mai dyn yw'r unig greadur sy'n syrthio ar ei liniau mewn gweddi ac sy'n dyheu am fod yn agos at ei greawdwr. Yn ail, fe welwn ni yn stori Gardd Eden y gwaith cysegredig a rhoddwyd i'r ddynoliaeth, sef i drin a chadw'r tir. Dyma ddau air defnyddiol iawn i ni'n cynorthwyo ni i ddeall beth yw ein perthynas â'r greadigaeth sy'n o'n hamgylch. Yn rhy hir, tueddiad y ddynoliaeth oedd i ddarostwng a llywodraethu ar y greadigaeth, ac mae'n rhaid i ni gydnabod mai dyna'n union eiriau a gawn yn bennod gyntaf y llyfr Genesis. Ni allwn wadu y rhan y mae Cristionogaeth wedi'i chwarae yn yr argyfwng amgylcheddol sydd ohoni. Yn ei hawydd i ddarostwng a llywodraethu, ychydig o sylw a dalwyd i eirfa ail bennod llyfr Genesis, sef trin a chadw. Y mae'r ddau air hyn yn cynrychioli yr alwad a'r gwaith cysegredig a rhoddwyd i'r ddynoliaeth, sy'n galw ar y ddynoliaeth i barchu ac i ofalu ac i ddefnyddio ei galluoedd i sicrhau ffyniant a ffrwythlondeb pob rhan o'r greadigaeth, oherwydd y mae gan pob anifail a phob phlanhigyn ei le a'i rhan yn y cread. Wrth ddysgu drin a chadw, nid gwneud elw sy'n cael y flaenoriaeth, na chwaith tyfiant di-ben-draw, a hynny ar draul rhywogaethau eraill, ond yn hytrach y nod yw cynaladwyedd y cread, a ffyniant amrywiaeth gyfoethog o fywyd. Wrth i ni drin a chadw, yr ydym yn cynnal. Wrth i ni drin a chadw, yr ydym yn gosod sylfaen ar gyfer yfory, yn hytrach na defnyddio popeth ar gyfer ein heddiw. Pan osodwn y pwyslais ar drin a chadw, dysgwn sut i fyw yn fwy gynnil, a dysgwn bod digon yn ddigonol ac yn fwy na digon i'n cynnal. Wrth i ni feddwl am y storm amgylcheddol sy'n crynhoi ar y gorwel, mae'n hawdd i ni deimlo fel y gwnaeth y disgyblion yn y llong fach yn hwylio ar draws môr Galilea. Pan ddaeth y storm yn sydyn ac yn ddi-rhybudd, a'r llong yr oeddent yn hwylio arni yn cael ei thaflu o un don i'r llall a'r dŵr yn ei llenwi, eu hunig ymateb oedd panig llwyr. Wedi'r cyfan, bach iawn oedd y llong hwylio i gymharu â maint y tonnau a chryfder y gwynt, ac yn llygad y storm, roedd hi'n edrych yn dywyll ac yn weddol anobeithiol. A'i cri oedd, Meistr, Meistr, mae hi ar ben arnom! Cymaint oedd y storm a hwythau yn teimlo'n hollol ddiymadferth a'r llong a oedd ar suddo, a'r Iesu'n cysgu'n dawel braf trwy'r cyfan. Pan ddyhunodd Iesu, ac ar ôl iddo gyryddu'r gwynt a'r dyfroedd tymhestlog, bu tawelwch. A gofynnodd i'w ddisgyblion, Ble mae eich ffydd? Ble mae eich ffydd, ble mae ein ffydd ni yn wyneb newid hinsawdd? Sut allwn ni osod ein ffydd ar waith? Be sydd gan ein ffydd i ddweud wrthym? Sut y ddylwn ni ymateb yn wyneb y storm amgylcheddol? Dwi'n credu mai'r cam cyntaf yw i ni fynd yn ôl i dawelwch a llonyddwch Gardd Eden, i gofio mai o lwch y tir y daethom, ac mai galwad cyntaf a chysegredig gan Dduw i'r ddynoliaeth yw i drin a chadw. Wrth i ni fyfyrio ar y pethau hyn a'i gweithredu y gorau y gallwn, byddwn yn rhan o'r newid sy'n gosod y greadigaeth yn gyntaf, a ninnau yn gyd-weithwyr Duw yn y dasg a'r fraint o'i chynnal a'i chadw. Amen. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer na sêr uwchben, medremnwyd ffordd anghyngor truan un, i achub gwael golledig euog ddyn. Trysorwyd gras rhyw anherfynol stôr, yn Iesu Grist cyn roddi deddf i'r môr, a rhedeg wnaeth bendithion ar waith y drud, fel afon gref ni feidriol dros y byd. Mae'r utgorn mawr yn seinio'n awr i ni. O llyngdod llawn drwy'r iawn ar Galfari. Mawl ym mhob iaith trwy'r ddaear faith a fydd. Am angau'r groes a'r gwaed yn rhoes yn rhydd. Bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.